minun mälestuse järgi esimene vigastustede kodu oli Keislingenis Forsti tänaval. See oli, kuna meid ei võetud Saksa majandusega, meid ei võetud laagritesse, mitte kusagil Ameerika tsoonis. Ja siis oli Keislingeni laagri juhataja. See ütles, et ärge näidake oma nägu siin meie laagri piirkonnas. Ja siis oli üks prantslane, kes oli laagri ülem. See kuulis, et on ju 10 kahtlast inimest siin ja lasi ühe maja tühjaks teha. Ja kui me läksime, sellest algas Forsti tänav. Forsti tänav on vigastuste kodu. Ja seda toetasid kõik, enamus peal kõik Keislingeni laagri elanikud, mis oli väga suure pärane. Ja muidugi, kui hakkas välirändamise aeg, siis osa nendest, kes seal elasid, me saime välja minna kõigepealt Austraaliasse, kuna Austraalia oli ainukene maa, kes võttis ametlikult endisid rindevõitlejaid. Ameerika, Kanada ei võtnud. Kanada hakkas ilne võtma metsa tööle. Ja seal oli huvitav, te kõik teate, et Eesti diviisi pandi veregruppi märk kaenla alla. Ja see oli ühesõnaga nagu hukatuseks, siis teati, et mis üksus sa olid. Ja kui mina läksin komisjoni, siis oli mul põlvel täitsa kange ja kukutati läbi muidugi. Ja siis arst oli austraalane, ühte las konsul otsustab. Ja siis uuesti konsuli juurde, siis lasi ümber laua kõndida. No ma läksin siis tema siin ikka jalga järgi ja ütles, et noor mees küll ta paraneb. Ja arst küsis ka, et mis märk see, mis see asi see on, see arm. Ma ütlesin, et see oli see veregruppi märk, me teame. Ja oli üks lätlane samal aeg komisjonis. Tema sõh, mul oli paise siin. Kukutas selle läbi selle pärast, et ta valetas. Ta ütles, et meil oli vaja, me teame, kus eestlased ja lätlased olid. Aga ma tahaksin tänada naisringi, invaliide toetavad naisringi. Lisaks nendele, mida Helju siin ja kõik ette kannud, nemad toetasid ka meid, siinsed Eesti sõjamehi. Alati meile abiks ja panid oma õla alla meie üritustele. Ma olen kindel, et Eesti invaliid toetav naisring Toronto, see nimi jääb igaveseks ajaks kõigi invaliidide ja endis sõjameeste südametesse. Te olite tõesti, nii kui Ervin ütles, kuld südametega daamid. Ja ma tegelikult pooldan ja ühinen sellega nii, et meie endise sõjameeste poolt teile suur sõnu ja loodame, et te kahjuhandete tegevuse lõpetasite. Aga see on nii kui igas organisatsioonis siin, et ei ole peale kasvu. Aga see töö, mis te tegite, see on tõesti, see peab minema kuld tähtsade kusagile raamatusse. Ma tänan teid.